Manipuro kirima singsa hakwak thani barjao tongnai duty khlai tongmani jorawo langma chokha Tripura hastini shingkra khorongnai cha salni phungo nukhungo obote kha khamjamnai koktoma sapai mabai nok nukhungte amchayo kha khamani munak bor sipjai thanga kokti sal sarni jorawo birkhungbai thikatha thinai Bishal Gorni Sanjay Devnath tei Kollanpurni Prashanta Devni mangkathai Agartala birkhung kholawo tubujaka coffin bai duloi Birkhongkholani mangkathai bike rally khlaimani bisingtei Assam Rifle thongkholawo Guard of Honor rijaka tei bike rally khlaimani bisingtei bormromani bisingtino jani nukhungo mangkathai tuni rijaka opati mabai kha khamani munak boy sitai thangka Tripura haste kitingei